media jumede na ne wani gusu a ohwe no abrabo ma setena pa na sabre ye gusu a ohwe na ansa na ye beto program no so ndwumaku a esom asen kutu a na mede program eye Obatampa travel and tour agency na eso ya asen a ye de dwumede ebro na omoboa sesi a obi ka se ope nkrata kwa bocha ya na ehu pa because nkrofo sika ehye nkrofo di amanfo sika nkrofo se amanfo sika obe friend kwa na ne fun adum debi but Obatampa de wasi de bu esita onu akasa akwantuom na akasa onu okoho eba se nsu nti onu enu ti na ye friend se Obatampa na te se odwen ne ma ho Obatampa travel and tour agency eboa ma ye kosa ekro ya mba bebobo iso Canada baby ti se Canada obeboa fefefe Mexico obeboa Australia obeboa Brazil obeboa New Zealand Obatampa beboa ediwako ena ne krakrakra America or Europe Obatampa oni Obatampa edin sawoso a na obenya Obatampa obe from 0542 600 008 0542 600 008 from Obatampa ena amonone ena manenso eye plus 351 9201 43673 ipacho emi say omubi bia e wo scream no nchenti me sure say ofre Obatampa oni omubedi ensawo so mesremo omadwuma no eho tiye pa efini nkeka ho bia eden enhu na even crash ya yebo ehu dawro no crash yenso yaji ehu di se bibia entimi entu se wodo sika epe akwantu etua sanso na NW catering services so eso ya say ya di dwumadi ebro ena Queen University Foundation so eso ya say ya di sa dwumadi ebro na sana ensemo egu apon so se na otwe ka cho say program ni peti pa na nkofo de omunsem abegu apon so ama me se meni ma pamfo entrance embobo hu na wonso mesro fa wadwen kire ebra ye de na ma no ba begu stream na se na fa wadwen kire me go straight to efiewura ba akupe Philomena Ampof o asafo efeni God's Revelation Ministry no e hono da one mma no edin sawo so na mmeko ma me na anesa ai ono ho ne ye mamme Lady Reverend ba akupe awon fedua Mrs Victoria Lady Reverend Victoria Frempong ma akwaba ena ye papa no size ya papa ba akupe onu aso ye difo nyira keje bi me nji ntumo ebi didi bi achi ye papa Prophet 99 so papa akwaba kese pa papa why is it is a bright here so why heavy pa hey I am ready for the person na ngosra na ye say Kawashi wasakaban so oga test. Oh, Uncle Bibe Fako. Uncle Bibe Fako. Send your idea, ye, Uncle Bibe Tam, next when ye. Oh, a hard J. Mamuna Quaba. Yeah, you better admit you. Your cost straight in your baby, as some more dear banana or tea. I shall cry over canano dry day. A woo. Aye. Yen your bay, any bear may be Shana or ye. Mami come straight to the point. Oh, a virgin. Na to kronu, yi bia mvremu ye. E na be me bi be fa no, ne wo ye na. Awo ni mo no, akwala no hu se, ye wo akwala bia sebe. Oja na na fa the right place ne to. But akwala ne de na da ne yefun hu kakra. Nti na akwala na aye yalefo anesa. Na akwala yi ebedi maame ne ho na eye yi kakra na. Maame ne so se pene so dana ayi mba but sesi an make straight to the point papa ebra yale no bae no papa no eja akwala ne maame ho eden ekoi enye se bia ompe oyire no but I so oma waboka bia ne ekosi ya ne se papa ne se e wo se akwala no ompe ba bi de ne fa e na oba ne se da bi mi na me wo no we dia no odin mi timi nku ne sa enti se wan ye dia oba running away me kwaja papa no eja akwala no e mama me ne nko papa wa ware
na ono yire se bi mawo sa akwala ya besra papa obeja oba no akọ mamenda wase na meda mame no ma hofefo mi no amuka mi mamenda mo nya ase se ewade aboye nyina ho ban ma ene moja esane we mudi na ese ase de Kristo dia mameja platform kese businfa ntia kese ekoma asate hini na se nyakopon to me nyame pa body man se wade man kwatintin na mechia mea retired police pani ku Fibwachi ono so se wade pa body man se wade man kwatintin na me fa kwenya we so anchia tie from nyadade ehwe ye wo TV so a mo dem how eba ya me shira mo so asemna kasa no sister no owo akwara wie no ma na yese bra na yese omukum akwara na na se oye nden bra na se akwara ni ya na wonye nti yenyi ni free wo okay ewiase ni oba bia ne ho anyame yakopon ebo ne so oba wiase a webuni e ma ne bewo okay what you see na akwara bia be ba wiase for reason ni pe bia ma wiase keke eti asangwe no ye beti da rap soon so beti meka soon ni tasen e ya room o we meka soon ni tasen ya room one beti ma ye say lady no wakasa tia panyi bi okay sa panyi no wani okay that does not wafa ye funa da okay eti panyi na wani no na ni ko so na odi hwe ye funo wasa ye funo panyi na wani no ebia lady na asem na okan kire ni pakon eye ni ya ebia sunsun mu no okanchi ebo ni din eya de ti anyinsen no baka akwara na oba wiase paadia kono de onim bone onim hwe na semiye no tu nchen a e betima kase bia lady ne yefunye okay ko se ma bebre wono ma mo yefunye okay akwara bia be funi yefun baba bonti bia no o estikla ewo ho akwala bia be fi oba tan be yefun beba boti bia no oba tan be wo yefun ye akwala be fun yefun baba boti bia we stikla etina sometimes no ye omo we bi dro no obi ti mo we dro e di wash o yefun no wa wodie mu se na be yale bia wa wodie mu bia no e krene okay e fi hoko e na aseme ba back to lead ne maame side so a e bia na ne maame no so no obwani maame no so wani kakra yes sana oka aha okay anya sana me se me nya ho maame ne ye eti me ka ma sem sana me obi ko ka se na te na oh obi be David mo be yi wa ha e be maame no wani ba na se maame no wani no e be ono wa tra obi die ono bi so atra ne die ono da fa ne ba ne so what does here because the problem we na buy no enya kwa se ye be wo akwara be ba wiase na sebio obeko jana ya giso okọ ne mfi now yale a obi ato osunsun e dia ma akwara no da ge ne yem eti maami na kasa na ye ge ne maami so ono so betimi adome ne ba ne ye funu obetimi ha ne ba no obetimi bosa e kan nyina and the last one I met him at Kafa when say Bemana Okofa again no any obano ebia Bemana so nebusia for hand wanted nebusia for boy no say wanted yes nebusia side yeah e won nebusia side so wanted no nebusia for hand say ye pen ngwase ye pen eka etenam say pen ngwase pen eka ntino ye betima akreti sunsun no ne yakoto oba na yakoto na fi efa ne se abusia fofo camp mu okay eti sel oba no ge ne maame eye beefo a na be ma so abusia fo obi so ye beefo wo mu a obetuma beto ge no efi ne maame side camp mu yeah seriously to beto ne fi maame camp mu a o ma connect o mpa tu no o be hye obuna mu so omo wale dia there is a problem about omo wale mu no asundwe ene ti ase e ma da computer ma jeso motam tete eti be ma so hwe ba bi ade ne ko na o musi na se oba na ko akwala ba wi ase na problem we say ba dia ada say ne yefunye ko say me dwane ja no
e happy de bia it is a minute na say ya sabio sanka ye kan say ebedi ya ebedi to ma bon to fa kire no it lady no the problem ni say onko hospital na onko twa na I hope say okwa doctors be twa no scan na ya hwe problem bi say problem bi won ye fun ho a ana na wodie mu a on be hu ana say on be bi duro no so no on betimi afan out ahwa de kudi e ha no but abrante dwane odwane ja get ni die baby no na bi say ebia na afon no okay ya ebia wanati hu abo ho kasa ebia bebe pese bia okobia otimi wura etiedu baby no hwe nye ya say otimi adwane ja lady no but ono so no wanya de say wanti mamboa lady no na lady no so no ohia paibo sir na ne paibo hia ni nyina ni say ese oma ni na enya titi onyankopon fie na ompe odifo bia oye den okay a obetima breaki eneme bi osumsum e de amano enya sa okofa bema foforo bi biomso a onim na awo onim ni ebesi ano minim woman bi lady bi a minim no obemi pa minim no na sa sister na minim no owo ne first born oye ne timotutu oho itututu the second born so I said yale for na no thank you it eba ne say na eba di say okohu san kwala me ni we wo oba tan fi a eba di so baka say bia woni di so ba no ebio maame na ojana bia o 100% to na sa system make na asem no can believe say me ni dey close pa yes me ni say eno ka cha me so ni na efi mu etimi kwa jano achim kwa bin ana me ni ko eyi ono po di odi ka jame na ni na no ka so film na me ko jano say eyi no ah me ko do kwa bi kro no mu no ana me so me friend no so wa ha ana mom direction eyi na se eno me ko do ho wi na say kwa bi ho no mu no konfo panyi bi pa we wu okro no so no eyi ni pa bu dey ko yi na se no na se ni na no ka ne papa na okonko ofupa yi bi o eyi o eti ni pase no ofibusu fie na pie na ne ji sanya ma no ho what does here na ne ji abosonsom eniama ho onu me se o mu kumodwan edi ni aduane ombesem mimindi wo ho eti awale na ye gwale no eya na ye mbisa yeso ka kene yakwa wura abuse bi mu se ye ko wale edi problem ebreye Sinyakopa mwawa ebe din say ubehu the secret about your marriage ebe din eti abrante ni de we akwala we nya isuo ba waka se bia yekoja na ma isuo abayiwa kama wada se yekoja na ma isuo aha bi se ono so di ipabo jirem eka ono oba na nyina kampo de ipabo jirem a won betima fa solution dia pebe bia hoye hye hoye din I bet in your bompaye a breakisa pamono, maybe a doctor, or bet my hospital, doctor will say, you bet pump now a choir bed that Nakubo, bet my year, Sassan, and a mao. It is grand and again, dear, Messer say, baby would be ano, also son Adrian. Yeah. Mama one. Say, wait for better for worse, pan or ye no, when your yes sister no, ewo, Sunyan one and Yasam Ketua, and your wedding Ketuano. Okukuru sister no e wo sunyane na ma wa wari mi bema no oye den djuma me patro oye boga sese okwa abrochi se me ametu am ye boga patro okwa abrochi eba etuto niema eba ha ode niema tv ne eyiba Ghana no abeton na osan kobiem aha ma oye ne wedding change na interests bra no on sister no nemu akola no na nkose anka omu pebe bi mfa na akola ni firo na nka omu ntoa abrabo no so na eye derade ase ene so serade asame yeshia chia mpapo pro chagete maina ne kanta bade eshirawo ense aware hwasem na yeke aware ade na mse ne kwan wonti ne ma eyese nipa mienu a enimote eso ho sanse
akwan obi enimu de ewo so nti no ansa na nipa mienu be ya adwene baako ewo aware mu no na esese wo mu nim akwan no so no efutu o mu befa na de ni na so mo ye se obi enu ho ware no ye na adwene se wo wo yarefo but ekusi ena sister na ka say dem tena se wo se o empai bofo pa ti so empai bofo na ye so yidi ni enye empai bo keke se empai no obon ogidi ogini empai bodi sisi ano san kan bibi se ne maame esi so san e wa review e woni mpo de beba ho nti sisi ano me be se e kan say o ne kuru yes bra ne dwane jan ya sa na ntina me ka se se wo mu mienu na adwene ye baako no mo ware o ma ware wi o hawa ba se wo mu mienu no e ya adwene baako so awu program no na be ma no jan ho edwane jan no no oba no agina ako kopem se ni si sisi ano be ma na anya de wanya de dabi wanya de be ma na anya de se odwane jan no na esese ka be ma no e ka one oba no wo mu mienu adwene baako ye no emu no ka o meti ma include bia erade bebem se na okay bi okwa sorry bi sure se o yidi ni se ne ka se no so obompa ye nti na de na me ka me hwehwe efre oba no se ni asie no se odi ni chidie na ka oni be ma no na bia me ke na be ma ni Kristo ni ai for de betimi aye nti na ye ma se ase Kristo ni ware se o ware e wo Kristo mu se ye Kristo fo mienu na ware ye ya o haw ne ba ni etie biara no wo mu bekina na o makwa akọ mani no mo bedin kunim but e bia na oba no e ma ni sika ene said otie nti eno di na chiware no nti na ba se no be kwaja wo ti se mu mienu na duna anko bem kromu na mo hunim ne mo ye no a o haw ba be kwaja ba daddy 99 who tell mama kasa man you say for better for worse no you say asofu mu duru ha mu pe bibi di she ho on say worse ne ba na se mu be dwane agya o fa be dwane agya ba ko de for better for worse no asofu no mu pe bibi enfan she ho man ye on say cancer awale mo cancer ya mo ye no me hu de wi asofu no bi eye cancer ne fa Debbie for better for worse no say na mcho say cancer awale akasa say na me maame kan awale akasa no ye nkwa awale say ye kwa awale ajayo ena obi e no so odum wale de tanfo ati ma say eno kwa so bi kasa ma wale me tanfo no matter what is bia no say odi adwempa ene ko say sister we ono na bepe ezo si ne be fi ma be bia say oso ye be fi bebe bia yeah but onim say saka ya abrochire ka ya abrochire ena sister we wu sa kwara we a ka be ma no obeje kon jano because aban ena be tua ne ka busum bia o sika aban den ene be ba eje no kwara o ma oba no kwa enye adwuma no ba ne fie okay na mo de akwala ni didi yes se me tu kwa peti mi de wi akwantu mi semtie ise ka akwala we pie no koko pie America UK anse Europe bia ka government no ena be hwe akwala no ti every month bia na ekoku 2000 bro kwa na $3,000 bro kana normal obesa ndege na wo bia ka ho because abrochie no owo 10 kwa na aban na hwe akwala no free okay kan kasa wasa ko sikla yalefo azuade yesu ukoko aso okay ukoko aso opa bisa broje fo ukoko sikla ukoko aso so akoye Ghana no she know say we akoye beyesem baya broje dia nya beyesem wa wo sikla onya djuma na ban diskeba kono be ma ko pa onya djuma mpo no ono kase ofia kwala no na oba no mu anya djuma papa in the name of abrochirenti asikenti na wo ayalefo sa na broje wo pasa ko yalefo guwo oh yeah sikenti eye sikenti no ko e papa sa nipa no ye nipa na me ka ni sen say me na me ho ofese no go wo yalefo awrade pepale me bo bi so wo ho a odididi okay me no go US
o de say abosan ba ma no kwa adwuma o ti fi no dwa kwara no fi de bia discard ba te di ba na no on ti mi ko nya adwuma ma bosu we ka say etwa na ye ma no e bia $5,000 ye ma no this will be our first work actually. Yeah, that's it. Philo, bremo wanga philo. I'm so onye mo yene sanko for so bia sanko the lady no ebeko but amfa na nko ye bia sanko be ma lady no akọ wo sa ho de ba. O ma break sun suma pam ti philo pacho bra no dwane na sister o dwane na eye o dwane ja woman no eye sa. That's it. No pay mechia Zion ma be nyina ene tidufo titu brejo big joe mechia wa no pay ene attention tv ahwefo nyina ko university fo nyame nhira mo bibli ensem bi sise ya na yo ba ya na aye arehosem ubisa wo se nka aye wo aka obeye den yenu abe ma no wa anya ade ade ya arehosem ni se wo hu oba bitie o kasa ye mo na kese oba no kra won fa be ma o hu be ma da ni wo ma no ni wadro no wo ma si mu da tete fresh say ya ai o no break ni ti aso odo ni mu ode o de wanya se ni kristo epe no ni pe ni nya ni kwa na ka me pelu ai sesi ada o ene ti na nya ni sa on kan suoda na ti na o pe ni kan no de na she me pe confusion bia me ba ka se bia me na me wa so na oba e ma na on fe wi ase dan ka wanya no sebi o men nyina fa nche me ka hu ni se wo ye jimefo woni mo hwe enti da na wada ma na aso no ma na aso Africa no be cheche style sa okay yes say esa so ohun bi denti de obeka bia na ofulu enti nka fun so we ya ba na nka hwe se be ma na ogina ase be ma na nka omukọ ebi nso anka obata oba no ho anka ya Elizabeth abba na se wudwane ja oba yi a aya ahomte nti ye nua be ma ne mu die wanyade papa na unim se omo wo twetwede wie ya na nyame esane be fa akola eye de akola no so oba o omi so mo de ni phone kra esane mi akola ne be free mu na obe free mu wie ye no na nsam no eye yi before akola we wo ho no ofa ne mu oyapa e wo ne papa ne maame mu nsam especially ne papa de ne fa mu pa na enko wie no ne papa abayewa ne papa akola ne free mu lady no akola na be wu sesi akola ne wu ye pe na wotwe pe papa na san aba boga no aba say enye nani osan ebefa ne yire ena ne maame se wunnim ne papa se wunnim na wo san ko fa abamu ayi a san kola na wawo no obewo no 99 medino no oluma we pa criminal sa o ba family da obewo no 99 ai ti papa se a lady asemi papa mama ya mo assistant mam papa na asem o kani papa na asem o kani papa na kasa asem o kani ni oda ne ma me so a obo no patu pa enyemo no ewo ne ba nen da mi se owale ne ba no sunsun papa no osunyane na oto enkra no e de bre ne ba no owale no sunsun okay oba no wo spiritual marriage na sometimes so ya na sunsun wale na ye kan na ebe mu nti ase ko oba tan a wo ba na otu nsu gwa bi ma wo ba se ya ntwe yi o hwa maame so support okunu no kakra etino na gen na kasa ebusi o piefi mana se ye fo na piefi ase maame na eja che na piefi bae no ohoya din ehon ye soft sa ehoya din na wo hu se maame chi ade bi wa kakra be ma no nitina yeye se na adwuma ansai wanko wale nso nitina yeye se na adwuma ansai because se o wale oba asem wo ne ho sunsun mu a se yanse wa adwuma wo life is short okay
say yansa wadwuma we life e short. It is like say na adwuma no e ja so painting. Okay. Ana ye betimi atwa ne su. Ewo ni girl ni tem. Wo ho ye betimi atwa ne su ewo ni girl ni tem. Se ye twa ne so ni girl ni tem a ni re be fi girl no obekọ. The re fi girl no say get akwa ni film wie no ana o saba back. Baba. That da me say. O si onim ne. Thank you. That da me say. Girl ni papa ni maame no. Adwea kita omo eni sunsun ma kita omo a omo di to mo ba na eche no enye sunsun papa. Ti say girl no editu ni tim say me maame ti ase papa ti ase na sam to me a omo betwa je me dia na obedi de pa che pesi kwa. Sa. Oh yeah. Enana odi na ba wiase no. Onyi nani mfi sa awofo no so. Thank you. Odi nani to awofo no so a. Obedi de ba che kwa. Because oh say about bia owo ba so the paibo eta obachi no ba ko die on before be ye na etan you me dem so ye befo a fa obeye ni time kwa na chi omo ko di ye omo famra na wo de obeye ni de o de say ade hwe chance na ga ni nyae wakonya obi ofi akwantu okoba ebe nam abrante we su ko beta ba fa ga ni na akọ ka mo ba be su ko wi a ozo be fa na chiriba ala so bi awo ni nwa ba ko de na ko na se mu ye mma no etre na etre ba na se sika e be fi the time be du awo papa wa yo luma awo timi na tutu ko ba bia bi mu no that time no na nkwala no se the sky de e bro kakra ka ja o de twa wanu wo ana se wo yale da ho na se wa nya obi a oba be so mu so do ko hospital nkwala e de sika be se ne se o da bi wo fa no ko man. But se na mo bopanyin etre modin no ana se na mo di eni boni esi akwara so no se ye ne nyame pagya akwara no film na go di ye na o chena o da ho na o bro a me 99 me feel that me kasa won so that e bi si o me life mo the example me si so abeko school a me so no papa okọ na me bobo okọ na okrum na oba na wato buta breme sa eti with the football back the year 97 na yesin be suan de pound ni hwa de pound na me suan na ma dwe ni adwuma no ti the time nyame ye ma doma mi ko na ti house nyina be sin ko na be give visa se me kwa brochire na ba ye footballer ni bobo pa okay mi be give visa se me kwa brochire that me nya 7 million do this no akam sika which is 2010 na me nya 7 million akam sika atwa tik tako ekwa brochire and my friend papa said olumai if pesika akra akam sika e de atwa tik tako brochire na me se woni bi but ke oye mi papa ye agriculture officer etika adwuma na owo mu no fa me ko panyifo no che me passport ni ya wo visa na because wo dey bi ene ma ye mu akwa no e den nonko me pass you bra me ko do village of the ya o se oni bo bia o beto dia kwa me me nti ase ene me ko bo me father panya ma ne se o man me pankasa na me yakwa me ko do a within 2 months 3 months no scam me beba the father panya ka kire me say ono force papa e ma ne ko bobo so ma me ko say scam no eti bisa me bia ke bisa me asane ba ma dwen sa bisa me ni pe dua ne me kra say ana abochi na me ko o munti ase ana say e ya obi na ewo ho say me ko abochi na e ya mo ya say me tu kwan na because 2010 na 7 you know yes sheda ye the more do more but sheda ye yes $1,000 na ye $1,000 ye 8 million 10 million which ku 4 time yeah na fi atames buy no na say $12,000 it that na ticket no $1,000 kwa etimi di me ko baby am ko eti me fi am ho na say call me father penyi pa o nyam penyi pa ko ba na mane o me di wakasa o say you wati me so ni papa kasa wakasa onu kwa po ani mako school abo degree papa ne ba penyi ne fourth born e wo tema wa bo degree papa a wo ko school ne made onu kwa po no na peso ko UK o papa ska wu ni no ska wu so visa na afama no na me am wie site to eti papa ye sa de no me ka je place bia
so o kan ma na men ka men ka ho bio eya wo ya o no kwa me father panyi ba ko e frɛ me say ya ko o ko du kan no bi bisa o say o ma me we ka say o ma me ewu ni ma me e ka say we wu wa pa we ka say wa pa ewu ni ba ko be bo no aboa e na me mother panyi ba ko frɛ me o say yeho abehwe ni din na me di to asore ni so no okay ma me no no bo me na e na me ban kan o say yeho abehwe me be na onim say isakra wade say efutu na me papa panyi di ma me no me be drink kan ni pot me boa no Ghana ha me titu ko fata motos wa boso kan wa hwe me passport wa di bibia no boa me e na me tu kwan bae de me bae no ye bi bae na me ko village e na me papa na di me ne mo di mi chinchie say ni ba ni me sister e na me yifi me mu ko wie no me father panyi efi mu ya esi na nya 20 million bosu no 40 million me yi mani se me ni bi saka mo da dwempa ta me chi yi a kasaska wi abus 40 million ska eti no sister ka enam ade we enam awale we so no o ka ni shira nyakopon edi ma ne nie oh god wow but enam be ye finti no mo da se akwara ne onyam asa akwara ne yefo papa ne kan se we okọ na ono wo 100 times oba wo yale 100 times ade da me say omo nim ni omo de yef na de ye wo sunsun ni yef no omo nim ni omo de ye wo sunsun mu eti again ni nya odifo a waben odifo a onim intasem odifo ohun gan no jina obetima hu say ni ehaw ni etomachi wade nie no de aka no na se no kwade ne ho efem sem ansana senya me bua no so nyinsen a obetima wo akopapa ele ba wiase enye sadia atopa no obeto atopa no baba piu ko si babia oh yeah e ko si babia mama filo mama mbra ho ne en eja no kra no odi muntintin ba na na no so eteche tesi abra no waba o si wa hu ne ye na je se ne yire no ne aye me pa bofia hoye din obetimi akọ o pa che se on wale brand but on bona bosu thank you okay what I see say brand so do no ono so do brand it is say na be ya sa problem na ekofa ba e ma biom no e so nya ba bi hoye hia onim se ho de ba bi okọ ide ni pa body 100% man ko busun fie because oko busun fie ana ko ba bi a ye kanche na o maame no papa so kanchi a ni nyina gya one scale e ba sa enfa o maame bet ba ko ma bribe o papa bet ko ma bribe e ba sa na ba bi o gina bia no uni save ba wo ko nya me fie di a o papa eno maame o mta wo bone kwa na o mtimi e be ma bribe wo ho what I see eti no ohia e paibo ai mo odin ohia deliverance ai mo odin ohia bi dro obeya ebe washing yam ebe washing na sinyina ma o se bobo bibia je kama we are on fa hospital ko twa scan na wo dem scan na we say
yale be ne wo ho se yale be ne ho dia na ese dia on yi na adwen efin papa ne maame so ti haye on tu na adwen mu e ma ne dwen se o papa wo ho e ma ne dwen se o maame wo ho so mu wudi a onko o ma yi ba se ono ti ase dia e ma ne fa ne hu ahihye abusua bio yeah e ma ne fa no me me ti we minim se na me busua tie eso me fa me ahihye abusua bio me ti no akọ be village si ya e bet ma ye adwan abe 7 me ndi da ba wo dey mo wa wait me di ba me particular person me ndi because ya hear me wanted the sa be say and there be no ka say eso o ma hihye adwan be bire so mo nyame eti ono a odi ni ha oni buy no all forgetting papa all forgetting man all forget na busuafo na esi on tin ho why no so oni abusua why no so oni abusua anko na mbisa yes oh eti esi e no o face nyankopon na so face be ma no se rade enje no ebia asama me fito minima ultimate ni ya e betman na me pa bo kakra so no wo se kwa na bi na be ma tumi ye de tumi ko abuchiri ebe fiti ase na be ma na ye se o be fa na ko no kakra na afre ma black we say o pe se o de mi ko abuchiri o ase na wo ho papa wo ye sa de na omo so mpren awale so se o wale etu wo ye sa dom so mo kan che o sunsumu eti be ma ni sika asem na we fo nyina no emma enye ye gina oh ba o tu adwuma dia o surprise wo ho ma be ma ne se o kire me do ko interview o ko ya pa busa ne da mo o papa no o ma me betem no wa bochiri okay o mo be ye no fam na bochiri o papa ho de o ntimi nko o betimi akọ ba ina me se o tie o betimi akọ bochiri no but o pillar o wachi yakopom but o pillar ne ye nipa na nyame difo na o gira wachi na o se wale pa body mo no ono na o ta wachi wo ipabo mu ija bochiri mo ko kwa na mutimi ye foko because o wo bi o bon pa ye ma everywhere bi o hu nyame wo so da bi me ba ye akwankyere we on say on ye Christopher your problem ye hwe muslim fo muslim ni bi adwana muslim na ekoso a oma ni nua muslim ni afa ni malama salaji e hwe ni me no every month bi a okoye sraha salaka ba ye Christopher o ko check Christo ni ba dia asama ba ono ti hwe ni ba ona ba che ni ba dia e say ono wa bro chiri kwa na no wo difo bi oga na ha a wo difo no ni pa go du awade ani ma ono na obo ne ho ban ama no what does here it will be near o difo ka say o me ba e benyame ya chere me say e hye say ko ya di we enye say o ko ya na fi kwa mu de biyo papa no mama na busua no do ne so kwa na enye dwuma e to ontu na adwemu on forget papa ne mama o fa na say me dey bi o mewu no more the bravo for ti ase ewu bi sa so mewu o na papa no mama no na adwebo ne wo ti ma na me be for mama your final word e ma sa aba sister ese ni fiesu ye yi kakrante wo se o worry the American is say akumende onya akopon ti asi okuma wondi ewu unkra se kan so den idin kodi semi nua bai be koso nye gidie wa awrade mu na wa amane no be gina ne nanso brane a obeye nkunindifo sa aware no se abusua ne mpene so anje ni trade de a kameka chense won trase but so far as ya ne ho ade ama abusua o ma chine wo mu nyina no ishemi ni abani nkwan se onko so nkita ni gidie na onye mpaibofo okunwe urade bekon se esese enani agya ni firi ho enna kwan dem a urade baye nti media de meka ne se gidie bi ho no ma ese ni gidie ni podam ya onyi na dwene firi ni ma me ne papa so na emomo no ohunhum femu no wona mo no obetima frɛ mama omo te sɛ obeti amo ono mo nyaka ze wa se ye ne o mu ndi ni nyansem na emomo no ra spiritual eni kwan sɛ onhwɛ ba bia osoro nkrante twe a etwa bunkum twa nifa
nti no ondi ma be ma no na mona omutu oba ni japra no ondi ma ni kru no yie nti no sese no se ba bi no benya hye ni se de okay enye watre ena enye Bible no so no se ono ani gidie siesie na dwene a mama ni ye ke ye beka na nso ensi hwe nti de make a cheni na ni se oye Kristo ni ni de okunwe kitwa merate eho ni aproso ni echeso sa erade no ankasa ebripemu no okonko no a mese oba bia ye ne ho ade no ha no ba ye no maami odi kan boy papa koy be ma ne papa koy ni nua koy chese se ne ade ye na access ni asema ye kan erade ma oba ne de no enya no okumo na emomo no ni one ne wo sa apam no nti no onjira ni gidi mu na omo mpaye nti na we daddy enu kwa se maame no friend o ba bia reverse bia waka papa no enu kwa so friend me papa se bia daddy ni awka reverse ana me fra wa hemfia na me yo se ana se ewunya reverse se oji Kristo di oji Kristo na osom ni di na oji opa ebodi a o ko friend na yede okay ewunya sa ewunya so o ko friend no kra na ma na abaha matiase ese wo mo ma wo so so prove no so say what na no aka e wo so ono no do buy wi ase but oni usu to me ama feel your father Emi abai ni de anka ka me nko ma dwen a asam no waka de na nso no enipa mienu miense bi wo abusua ni mu na nka wo te ya nka ye asem se na me papa aka hyere me o kyere bi ofa na ma me se bibi anko ya ejina me papa so so manipa ba ku mienu miense debi o na ede bone na gane de ye no papa on ye hwi eti no bi go fa dance wo ho a be ma na chese bi go fa be ma na be ba so be ma na no pe no ne pe ese o kan se o twisan o ba ko wale kofu oba o se kofu oba we kofu wo sky ti no ko ba ko wale no ene mle so no oba te be person e ba ko busua o ho ye de ba onu oba hwewo e no ka se me ma ne ma ji be ma no on se ne me ka no me ka sa ji be ma no ko wasom no what I see jina brane e no me betimi aboa o nto no ma me no wa yafom so se onumunyafo ewura di fie na o pamo no okay na me kufu ba be wale ba me mpe okay me pe na wo de obi aba wonni bi obi aba wo se David wo yo de fo nti me mpe se wo pa ka wonni sa abro na papa no o okay die see ma get you obi aba be bia de pawo obi aba bia de pawo na wo de de pa ne ba no o pam no mo so be kom no na bia na ekokra enye nti sa se ye beye dia na ne dia na nya abeyi so atase ese beyifo no ye dia abeyi ese beyifo no ye kana abeyi nti ne dia no wa meyi nti wan sesa no so nti mesre ye nua ba no se ade a ya rewosem ana se ni gisem kure wo so watimi atena se ase Kristo mu na obi abedon ne se na mfom so aba empire na wo so obo ne manage ho pa onko so ana on fire se wu kuma na sa o man kranta so ni ba bia wutwa afa bi de mi kum ya obaye osi akwan bia e bia na edi afa ho edi fa ho ma nya ono no aye bone fentia so edi fa nya no aye bone asimi chia na mi chia abrochirefo nkuma afo mo wolende ne masse awobia ichia obibre anopa mi chia opa oni mekuma abena mi chia mo na mi chia santi achom da mponfo o wale ene masse hanso ele we wura grafa me papa koku mi chia mo nyina masse koku da mponfo nyina mi chia mo na mi chia akutia man ne bodu afo nyina me dasi ama fauntia ede radio se ewo ebi ode edre eni abanye ojide se wahwe yasem ni wie ye na ye bone tofa ni na se onko so nkra ni gidie wa meme fem onko so nkra ni gidie na awrade a ode ne ho ato no so obedi nkoni mama awrade nka no na me se bi pem no ode mu apa edeba na wiye disa na me chia great manyi na ya papa udro awrade nshira one mama udro na ne nyam kase pa
na me kwa kanta na me chia kanta fo nyina if any more for Eco Bank any more for money na Anita Sammy say or shay say line 90 me and more man free say from waiting me for next week Jenny Michiao my home is here eti Rade and Kaya Papa so na me na no so a ode dwumade we esia na ya ma me obapa wotai chire ama one ame yo kase pa ame ya papa Ema Papa feel you. Ya mention mo nyina. I was a program we na kasa no feeling. Yeah, feeling is strong. But your time when I say you your time because you be feeling